Хӕххон хъӕуты цард рӕстӕг цӕхгӕрмӕ ивы. Азӕй-азмӕ сӕ кой дӕр нал ӕрыхъуысы. Ахъуыды ма йыл кӕнут, Цӕгат Ирыстоны ӕмткӕй райсгӕ ис 212 хъӕуы. Уыдонӕй 36 сӕфтыл нымад сты, царды рухс дзы нал кӕлы. Цӕмӕн афтӕ? Аххосӕгтӕ бирӕ. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар дӕр ууыл сагъӕс кӕны. Бурдзиуты Альбинӕ у Уӕлладжыры комы Дагомы хъӕуы иунӕг цӕрӕг. Кӕд къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзыны, уӕддӕр адӕймагӕн йӕ ныфс нӕ сӕтты. Цы йӕ разӕнгард кӕны, уый тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕйӕн. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Дагом, 19 хӕдзары ӕмӕ 158 адӕймаджы. Фӕлӕ уый 1765 азы. Абон Дагомы цӕрджыты нымӕц у дзӕвгар къаддӕр, ӕппыныдзухдӕр дзы цӕры ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг. Уый у Бурдзиуты Альбинӕ. Дыууын азӕй фылдӕр цӕры Дагомы. Сылгоймаг скъола каст фӕци Црауы. Институты фӕстӕ та раздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Альбинӕ ам у иунӕг цӕрӕг. Цӕмӕй мӕхи раирхӕфсын уӕлӕ уӕлӕмӕ суайын, уым абадын, афтӕ тедтӕй. Ам интернет тедтӕ нӕй. Адӕймаг кӕм райгуыры, уымӕн цыдӕр уӕлдай адджын вӕййы. Ам уаз, уарзын, ӕргород сиум. Адӕймаг цард ам ӕмбары. Дӕр мӕ уарзын ам. Бурдзиуты Альбинӕ дары 40 стуры. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕуы цӕргӕйӕ куыст ӕдзухдӕр вӕййы. Архайы ӕнӕзивӕгӕй. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг сылгоймаджы фыдӕбӕттӕ пайда нӕ хӕссынц. Ну, цыхт ма гыццыл мӕхимӕ фӕцӕуынц, фӕлӕ йе мӕм уӕййӕгтӕй фос ӕмӕ йӕ сӕ кӕдӕм радтон? Сыгъдӕг кӕрдӕгыл хаст фос. Сыгъдӕг, о, мадам амы фос нӕ цӕуы, мӕ исынц вообще дӕр мӕнӕ капеччытыл. Афтӕ зӕгъӕм. Аха, йӕ дзидза хъӕбӕр у, ма ксола сыгъдӕг дидинӕг. Шола йӕ ды бардатӕй мӕ уколтӕй ӕртӕккӕ уыцы дзидза сӕм адджындӕр кӕсы, фӕлӕ амы цы фос та ныссу мӕ. Може зӕрдӕ дӕр нал райа. Адӕймаг цыл фыдӕбон кӕмӕ дӕ фыдӕбон куы нӕ цӕуа, куы никуы дын ӕй исой, ер. Мӕнмӕ никцӕй ницы касти. Корм дӕр азы ласын такситы, мӕ фос ауӕй кӕнун, иуылдӕр мӕхӕдӕг мӕт кӕнын, мӕ почти капечты раттын, мӕ мын цы фӕцӕуы. Мӕнӕ дзы фӕстӕмӕ корм балхӕны, фӕстӕмӕ дзы мӕ хӕдзар дзырд. Ницы мын цӕуы. Сӕйрагдӕр райхалинаг фарстатӕй иу у автобус кӕй нӕй, уый. Альбинӕ йӕ ӕмбары, иунӕг адӕймаджы тыххӕй ӕхсӕнадон транспорт кӕй нӕ рацӕудзӕн, уый. Пайда кӕны таксийы лӕггӕдтӕй, фӕлӕ уый дӕр сылгоймагӕн зынаргъ уайы, Дагомӕ йӕ Лагирмӕ фӕндаггаг у 600 сомы. Хорз цардӕн мӕ ныртӕккӕ хъӕуы машинӕ. Цӕмӕй мӕнӕ мӕ хабӕртты фӕдыл-иу мӕхӕдӕг сбадон ӕмӕ-иу такситӕм ма ӕнхъӕлмӕ кӕсон. Фылдӕр хатт вӕййы ӕмӕ мӕ мӕнӕй афтӕ ну, зианы хабары цӕуын дӕр фӕхъӕуы ӕмӕ кӕмдӕр мӕм такси рӕгмӕ ӕрбацӕуы, кӕмдӕр зайгӕ дӕр бакӕндзыдӕртӕ. Мӕхимӕ машинӕ куы атайы сбаддзынӕн, мӕ хабӕрттӕ бакодтон ӕнцонтӕн, ерыс корм ласон, цы ласон, иууылдӕр цы ласын такси. Нӕ фыдӕлтӕй баззад ӕмбисонд, Дагомы тӕрхон, дам, цы хъуыддаг нӕ райхала, уый мӕрдты бӕсты дӕр нал райхӕлдзӕн. Ардӕм Дагомы тӕрхонмӕ цыдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ, уымӕй уӕлдай ма Кӕсӕг-Балхъарӕй дӕр. Дагомы алыварс апарахат сты кувӕндӕттӕ ӕмӕ алыхуызон цымыдисаг бынӕттӕ. Бурдзиуты Альбинӕ йӕ райгуырӕн хъӕу уымӕй уарзы ӕмӕ йын кад кӕны. Мӕнӕ иу Аларды хъӕд. Аларды уола тӕккӕ цъуппыл и, сывӕллӕтты дзуар у. Хӕсты заман, дам, салдӕттӕ уыцы хъӕдӕй акалдтой, мӕ уотӕ ныхасы бынмӕ куы ныххӕццӕ сты, уӕд, дам, иум фӕцагъды сты. Нӕ йӕм вналӕн уыцы хъӕдмӕ. Адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, рӕдийгӕ дӕр фӕкӕны, фӕлӕ хатыр дӕр ракурын, фӕзӕгъын, хатыр мын кӕнут, кӕд истӕмӕй рӕдийын, ам рӕдийӕн нӕй. Чи рбацӕуы, уый йӕ нӕ фӕзоны, мӕ уыдон куы рӕдийой, уыдонӕн ӕмбарын кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ стӕм цӕрӕг дӕн, мӕ хъуамӕ ма рӕдийон. Зонын ам алы дуры дӕр цыдӕр тых и, алы ран дӕр дзы дзуӕртты бӕстӕ у. Мӕ рӕдийӕн нӕй. Может, чи рбацӕуа, уыдоны ма ныххатыр кӕной, фӕлӕ мӕнӕн нӕ ныккӕндзысты. Сылгоймаг йӕ цӕрӕнбынат кӕй нӕ раивдзӕн, уый бӕлвырд бӕрӕг у. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй зындзинӕдтӕ йӕ кӕнынц ӕрмӕст тыхджындӕр. Ӕрдзы хъӕбысы цард та дӕтты ног хъарутӕ. Къуымӕлӕгаты Фатимӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ.